الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده بارمسو مبي كنتنا مهمو نبي لما كان سيت لا دين كيبا responsable anotana bon mbafala tugun hasagama intending Uthman ku mentoro fo dino la mentoro kasabu bi hajam fahamde ku mente toro fo dino la mentoro kasabu na mo mentoro nga wonte na program kolla mol se girimba minna ise girimba la ha ben limite min madino ha limite min la londo buloma ntul sake onyale bon kilin sem bar musul kuni lonna ko ku jago meden alala anin tantan kulu barasedin shental la barul munti intal tala baruti abala le tego kon lale bar amef ko ala la baru na la aminke donc on y mushin tan talati fungo fe na la haje ni ku jago mu ala ko shental le bon nge marché le to arjanna nyinina ntolejigi to min be na ta abi arjanna nyinella bar jahannama capital nyinina al français non tarlam to jande amang fo forcément comme arjanna ko be mu arjanna nyininalti alle kila li salatu wasalam la saffatu munafiqu litrambiji abdullah ibn ubay ibn salul tramb sallafe abi jahannama capital nyinina mu'min bi arjanna nyinina mello nanya mu'min bi jahannama nyinina mello nonya me ku fana noye jahan arjanna tenti ko ni wulta mi taadu na jenta ta arjanna jahannama tenti ko am be ente ma la fi na jahannama tenti naji no baru lam baru min sam wala du arjanna ni khabaru wulke be jiri be tal arjanna le on bara jamanuti mil hadi ale baru min sam wala du jahannama ni wulke be ta jahannama le fona le hikisi misal do ko hakija ni kusba hake ntamake itamake do make don ake mo dole soto ta le groupe to atul le groupe musu groupe to mo dole soto ta wal hake est-ce que nyinga ibo sede ite musu karsala amedila ama ngai bo sede do la amedi ngala asede do la amedi ngola donc amedi mo ngola altalakum ko wala tazru waziratun wizra ukhra do ga junubi ko minke ana tantan minke onte dinna dola do baba saka kafiru ti mushriku alla kila jago alla kila jago sallallahu alaihi wasallam adin hakki alla annabi mu bayin tan ta ka alla walli bayin est ce que nyinga ibo be den nel dinga ko baba ba takete abadan dinga seno kala kafiru ti alla jago alla sosola ababa annabi mu wanga ibo den nel baba la abadan muso seno kala alla kutalati non ta alla kafiru non ta alla sosola jago asidin kila kesa no kelta amede musula na dino betenne ita man baro minke dino halimiti min dima ki khabarato be baro kel wa kasabulla mbe bata kuje mu ontije min safu konte nyinga dinyenne hadi ibulisa nyin kenal mamande ibulisa akenal mamande ni ibulisa batta bom mo doma abata khabara sifainke ati ibulisa kilin hakoto tati asembo habuiti ala de boro habuiti ni te hida lo nyabi nasba dun tara ke bulasine puisque min jenenke aman dinte mele kuma le mele lan jurla me fu khadi fu intajela banno afana ni ha manyin kan ta fi hanke ko iko me inta fi hakenya minna donc ibulisa la jene dun kol to di ete ni ibulisa dun ti ko atata ku tabule ku na min ngasi anti ite mun fala ita bata do inta fo al hala doma ita mu falita ita al khut kilin aflan no mbata futun hasagama musonyin na baro kilin masibu ba kilin na ta take tantangati asahata Allah kila alayhi salatu wasallam kal tala yan fatila tantang matantan dun kiliye na tantang ta saha na ta saha mun da mu holiyama bari mun na take ittiseno dunna jahannama la itamin jala tambila iseno dunna jahannama la itamin ba ku mofala iseno dunna jahannama la itamin be se warnga kula ittiseno problem solato ataki sato
hatu ka tamal ulama itijara wuli kan male i ha mo golle sumala akuto hari ma ita mo golla ya mo golle sumala ito ina mo golle sumala mo sa kun fa butugun hata yi sifa ni re internet la ida sabula wala kala kila alayhi salatu wasalam ko hal yakubbu an-nas ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim kafu mogol se gudumba ha wuyatato na man ke dala tegero lati mo honinge min ta na fala alaw fola hasiya min ba na falati subhanallah fo alhamdulillah fo min ten tele saharanti tele sahari ila barante na barante ma organiser nyalo ma to be nyala tamike nyawonya ntol malo alal halo asitan tulmate al hake alhamdulillah tawhid mogol bidan bil batafahamo soto na tuta mudabdabin ulama mudabdabin siti na yiketano isatrata dunya be batakhule isatrata dunya be bati kundu bar alhamdulillah hari jamaa harakata mul hamuti e barfu mo kilin la tarato mo kilin al wolbatole ase tonton bela ita min benyi na tambele yo mo kuta ma isa no hafuki man khaira ke isi kono isa anambaro ji fanto isa nambaro ji dingato isa nambaro ji la bun kono isa nambaro ji la kelato isa nambaro ji la hayato to isa nambaro ji la bangala munna ala kuto noro la bala ite ni ta hay na tambi mo homa akuma kan to abara mato ita hay na tambi mo homa ay kiliten si atu jariyalati do ta kan tantanti altala sano ita ka farla ita ta si atu jariya habule ko ila hayatu to ila hayatu khusu mo wala ko tinya ta ko ta mai siwo wala ko tinya ta ko ta mai si mo afen sifa ina tambi tawnti aka ita lafta altala la ayu appliqueto komilu lafta ku jago le jinsin dugoka ala hul dankale na kile sina arjenda lungre hana ifa buladan ko tono misra sifa ketalje mo holu chaque fois ibe komorin lonnalma ani londin nalu ani hanyima ele melkum foyi ko hi manoho ro be to kosorin ni manoho ku sifa illa misra sheikh batram bije sheikh yi aja ulama de sa masto nyaminna itata musufiya do préparer o taxi tatu mahabu baralla wona la mastrijahu wa hat taxi la lo nyamen taxi hi lo nyami wel ta taxi kono musufiya nga anana mastrijahu hado ka foma afanya taxi da fantin hi sigi ke sheko da fe habulo la kan photo tala be préparer photo ta direct mais hala journal kono shegoyi e bata togotinya me hamun kala ame fusti kala mili ha togotinya wala je nambaru tobi be mi ta be bi ta nambar to ile gaburdin ko kono la abina fala munna ete se wala ku jahola ete se wala ku jaho mo me se wa ku jaho fu mo kurun mo jahola se wa ku jahola mo nyima wala se wa ku nyima la hasunu ku jahola ni nsafu beye ku jaho amedin alala ngay bukulu amedin alala asedin shintal la barul altala hakuni mal sefe nibi ngante kil kon se watila wala ila ka wondo diata nyafungo nte safu yem folo ya kama se we fa la folo hatu sondomeni direction frel bal hakuni ma ja se wa kuni mal hakuje ko ja hasunu kuja kula nimbata ka sondomeni mati don ta hakuji maje hibanga to hakuja ko jaha sewa le nyimbata ke sondo me kurmoti ni ta ka wondo me ko kala kala kila ko sallallahu alaihi wasallam ita ta sewola ya sewo e fanga le fro hatu ni sewo se khaira ko le ita bu khaira dun kelti ita min fana sewa tal balaw kola ase tonto e kunna o ta jam falaw inti dafla inti kortale han kortale hanabar nasinal hanabar bo mo mi la bara ida kanu le ila bara ina sina mi dafu ina mo mi defu inoro wala tu wala wulitira dala ha be boyto ito informe tu dugoka ni ha mi wulta ki han defule ya ina ke imam fuskila ima hanyala manyi iku kenya wala manyi na hakili mo hakke kan ne hakule me ya habula fenne ko alhamin fuye ibe kumo le minni masibu habu ngabeti mo mi be ke ngajense e hala habu kini khairan tasirinde nkin so fo be mi be hi taw hajense ma fure amal ulama min be kuma na minna ko to tay nin ko ka mala ulama ma na mala ulama me donna ataban ko ka mala ulama me ko no ko lonno dulu khuwaisira na ta'allakila sallallahu alaihi wasallam ako aidil
عدل قال لك كلا هتل عليه الصلاة والسلام سيقول دول مولا دول كو سنة عمر سنة دول كو خالد بن وليد كون يمكن وتقال كون منافق قال تجي أكون والسنة أبوني مبون صوتو ولا حاجة كويك خوارج البتاتلت كوجا وكيلا يمي خير الفانسوتو أمم كسلا نمبرو ما نمبرو نيم فن كابيتال بنغين نكنغين الله كلا بنغين مالي الصلاة والسلام كل نسمو هو كوبيتاتو نينت تتوشي لفن نمغول لكما كانتو نمغول لكما كان سنت توشي نمبتا توشي جنبي بسيلا إبتا بسيلو بيلا أما كمان ماتو أفني علاماتو أتوني جماتو أصابو ترجماتو أسباب بيتو ما يهمون كنا إنت فلن تكونوا لا مو تكونوا لا مو مي فما تورو إسي فما جروبي فما تاتي نافو يعني تاتي ناتو يسيلا بل مو تكونوا لا تما كوش فاتو إنت ببلرن على لا تقولكو إنت لبارو ببلرن ولكو نينا مينكي ما مينكي إنت بلا لوكو دي بمبار مسلم البي كونتون نا فريمان مبي مبال فيلسيتي لا هاتبو نجينا إتالا كالب جينو فخاموريني ni bulata mubutadi olla siti la sayno ni bulata mubutadi olla siti la nakili se kaw koje bara bulata tawhid mo olla siti la nyar tawhid barako to na lo tawhid mo ol fe am tawhid mo olla siti la tawhid mo ol min lafta sunna la min lafta tonyala min lafta sawabula min lafta sabatula akika nyawanya mo min be jerjer la son do meki wo me khani lo la kenale iye idin hunale ndo barum sol bi jantenne ni mingi filtres le buleto itel tito itel be baranya sifa enkela ma fona ni min tata na kabule jahiliya puisque do bi jasa ko la tambile amado bar mo khani haku sifa ku jawo kana la tambi haraman ke janti akati jawo janti ku jawo fa ni aja fulful min ta asutra ku jawo sama ne no honde bari na bota kenala mo gol si bay no honde Allah kila ko alayhi salatu wasalam akun mo gol halu min be min kono nyokone kimi nyokon bade ku jago samene sutrali nim mo gol halu isibe doto wal hake ngay bendirlo ala ka tongola la kila ka tongola la sallallahu alaihi wasallam kon min bulati tano ngay boko ala sabule ngay boko etelef tan habule ngay boko kona bule kona ala bulati la ngay boko asila mo lo halila bungote ifan la mal na akila dunga silang ala nyambe min londo nyinina al ngo faham min seke ngoke min meke ni manten jo jerjer fusela ni manten jo jerjer ne barole ndala barantenti na min ya kuma so ne tilo wonten nyala fon fenti ndebe ko to nyini mo wolle nyini ndi nyama den sa nyini ala la nyini ndi nyala ma me nyini mo wolle nyini ndi nyama sa nyini ala la nyini ndi nyala ma adu mu'minu haqqan ala la sa eme mo wolle sa wala sa mubarakala fonni kina kala kila alayhi salatu wasalam itulolo de akalla kila en kullu ftatubi la kubarkatu kunga genoke ar-rasul sallallahu alaihi wasallam eske agirita lale sai budul hammeta fonni kila ko kali sabarda eske alla kila ko alayhi salatu wasalam ibo sama falantele geno kuma no dino tete kili al kanam dino ke bidan dino te al dino ke sunna al kutal habla alla kila ko alayhi salatu wasalam alla kila ko alayhi salatu wasalam kai akui seson do hageno kinala ako musula ako idi muso ibingi amol madanga la miningala fonni ke boko ko bimbe son ne ta hakati talawto dole namu dole bingimu dole dimusumu dole musumu fonni ke ala tubo hasenia kamba kumba ta saga be ko ku ja o kela be ku ja o kela dole tala aman da ya hakati tawala alla kila haja bitana don alayhi salatu wasalam amma fitu mo kumu ita mo jago jar fa ita manyi ita mo geni kela alti ala tan ko to no ni ko ke dole bi mo wala ta masta hake kunti goti ni ko ke dole mo re sa bay katola dino me soignité bon ça min fom bar muso kendol fananye ku jaho amedin alala ngay bokolu amedin alala asedin shintal labarun altala hakuni mal sefe alaftal hablol fananko mu'minu liyen ku jaho atal hada baramam hoya marabulan kola na tata ke min bulu ikana adin alala
be jigiri banu so be se bunda o fahamu haraman kenyinti kodo fanan altala saki halas sabatu lasaha ahzabu lungo mo wuli tannin fula mil be farin tep ibe hajini ko bela wali madin kila nal jaman nimma alayhi salatu wassalam konko bila ibata silam ibata nyani ibata toro neno bila feto bila subhanallah ko keto lungule mbalde wolungo le nyulu eshueri ngale ala nata kila nal jama qulta alla kila ko nyulu alayhi salatu wassalam ko butugo nyilta nalan tol kamantole tali kamma ako butugo kafiro lenta nalan tol kamantole betali istaga tal hikele nyilungo le alla kila nyilungo le golya sitento alla kila alayhi salatu wassalam ako hudhayfa صاحب السر رسول الله صلى الله عليه وسلم alla kila la gullo nyinna halo ningon kala gullo kutanta min be ko me molbe gullo wonta de akoto al hala lo minula mo milu be kele fitnan tunti kele kelaluti nambor mbebla hudefa ko kon alla kila hanna loila hanna lo togolla hanna lo jamanolla hanna lo kenya le nadiyata kon si be to fali handu nyawulu hudefa lubata din kosin hi fangale miningala kafiru lube abu sufyan bata kafiru nono madin alla kila jeho fem na mallaf dino hashibiro soto ni be bata le non ka wa dino la sa ni na tan yu occasion fanan soto ikome ni mo wuli kilingi made mo tanka ikataw nyale mo wuli kilingi nyim fanan faari ni la kele dinga la abin de guerre ni fango sabe fusilen tinje mo ya kenya to min sa ta ko kila nal jamali sallallahu alaihi wasallam ko sa boyel bulu subhanallah baratal al tamal dinoti ntol tante dinoti haral mal fantoro alla kila alayhi salatu wassalam ako hudhayfa ako astafla ako saybuli ako don setaha jamanyinto ya dunji ya ala saha kumin betam bilagi inin seke algama lunsin habul kol ni fulule nyonna min betulan ni tema degré algama lunsin fo nyin kasabu arjanna saybul na tar arjanna nyin kanu saybul bar arjanna nyin ka saybul subhanallah hudhayfa ko konyin kumo fota mo kilinga man soto min sawli silang neno konko toro arjanna fonya la sakila bul sallallahu alaihi wasallam mira saybo bebiga ya saybo fenfela bebiga mo killing monster min sawli alla kila sagita matu sallallahu alaihi wasallam akodon sawuli hatta jamani nuto hila saqumin betambilaje nati go be arjanna konote ki kana kula ma haje de akum ko man wuli tugu betulo bala ndol har janna lo nyaw wala har janna lo nakila lo nyamala el jawnja ali sallallahu alaihi hakila lo mo ko man wuli ako sabanyo to ko hudhayfa ko la bud ako kabrahan to ko fo ngalo nemmen fan ko bono butu ko wuli ya ta jamainto ya ta hal sa ko min betambila ala min ke kaila bari ikani la summa de ikana kula mahaji hi la summa subhanallah hudhayfa wulita neno bala konko bala silang bala hudhayfa ko kabringa ta modam ta kete ko men bet ta mala douche la kono c'est-à-dire malon neno tata ko be tata akete ko men mo normal inna allaha ma'al muhsinin ala nin kuni ma kela lamu hudhayfa ko kon tata mbesirin jama'atu nyabe ala jahula wulun ala jahulam abu sufyan ako nyabe fonyola min be dunni la tantangal koto fonyo golinga na tabila jahul failato abila tantangal failato ila sol be khulen nyogo mol be khulen mol be nyaki silanga batadu mol kunna abu sufyan ulta
janabe kuma la fala ko moho ni na abi nyon dafe afa ha to ofiye mal fu mo do bata dunku abu shibana tranga kiu hudayfa allaki alayhi salatu wasallam hatta al-sugandi hatu allaki la halaki lulunni ahalunna min seminno hudayfa kiu yatram babun ani min trami nyon dafe kabalata hakumo e menyami ahomta itam jonti o ha to fa donc o mata yin ka butu yin ka ro ba ta dala me na ta na ho to halta yin kanun kuma yi yala allaki la sallallahu alaihi wa sallam ay hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu kabu sufyan wulta ako ya qaum atalmudu mu jama'a tingut akum man sohoyele sabato luma lemin lafta ta'ala hatta inta kenta hata ko batitos al batale malekul lejigi inyanta minna min bi ya hankata kan mo wonta sabatila abiti silan la dukun abata nyano la dukun min trambe kila na jama'a kale sallallahu alaihi wasallam dubul lejigi litul kan tamutu fayda man sabat itram kafiru malun ko jama'a bi alal kafiru malun ko junudullahi aksar kafiru malun ko junudullahi aqwa kafiru malun ko junudullahi asra ala kele dinge wala fangantu wala hatari wala hasiya ito la mo wulta nin fula malaka kilin da fata kilin sai beto katina ma altala hal wuli jarabil kan ma la jarabu jarabu anin la jarabilo kilin ta la jarabilo kotoboro jarabo umu mo ha laman rola mo ka ha jarabi halamalu non ta hakuro ke sokoto hawala bukenala wala malur sifa wala jaraboti bal jarabilo hala ha kotobo bon aseno dun nabil fanan kun kumo kototo ile foriama bar min be sa har nyinnamo e kana la jarabi donc wo mu kan tinyarngalti kana la jarabi e kana kotobo e kana jarabi wala be sa har nyaa bon hudhaifa ko abu sufyan ulta ka ko muholiye ko me sabatino hudhaifa ko kunga filashi saba halalato ahasutu na abu sufyan musafa no jamat fu imam bato akubar kun yilbula takila la bange ku sallallahu alaihi wasallam ako ikani to summade oljoti ni haba na ta abu sufyan soja mumekela kila aljama do betadu Sheikh Raslan hafizahullah ako bundaina akona ha Abu Sufyan fajan no ko be yele malale meme na abu ko ndalo no ni etande direction na kay be bata sile bi bor hata do man ku kedola bani tata kunti boyin fa do sa i halu ne fi bena ibena la solution jama so trabutu parce que inde mo sa fa la jama ento ako hatu ko me mo fa ku do le kela donc la surul dina le kele kila na jama alayhi salatu wasalam ina le kila la bato barakoto ni ngeen fa jannu ala fahamula ala jaho nsi fa funga fa tungen fa ba kila to sallallahu alaihi wasallam kila de man te asosoto ade mabe abulan koleto ade man te mauludo ade man to de o ma sosoleti ade akano fananto to akano mumuntu akano be munto قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله كافو ينالو على كانوا على النباتو على سالو كانوا كيلا سالو كانوا صلى الله عليه وسلم كانوا بيجيله لبترو أنت أنتوا حتى بينا أنت لا فتندو كتنبينا لكوتو قال أنت المؤمن وتليماني قال كان تنبينياتو أنا لكيلا عليه الصلاة والسلام كما كانتو باروتو alu dugondi kuma kanto alu dugondi baro to halle kila habara folo sallallahu alaihi wasallam al hayamaro digi folo kalu inke non de kila hayamaro di kalu inke al hana bara barin to lefta kila hayin kanle nyinga dayne akun golo munti ya habla be tari ko hayin kanu ifsadu nyar ka hakan ite ta marché to nte ta fen ka ta drogosa nten dimbata ka ta drogosa na drogoli tile be milsanna na drogoli tila ibe milsanna ite ta
tati ni hadro kenyi mingi fanya hosa ni hadro kenyi mingi fanya hosa itata vest ita costume sa ita cravate sa yinki hani ina ati nyano contente luko mukela trop tard al jamal mu trop tard retourne tije nki hadro ga ban ninga min sanye lefta wala mi bula bazin sanna bazin a premier qualité le muti ntaku nko nki hadro ga ban ninga sanya chemise arabe geman ni ngay yin sanye simple e ta bagi da ko lingal sa bagi kenyi ngol sey fanga nyakuto nten toluko na akiling nten ni tebeten ne nten tem kunna dunya to adu ita halu jat ko ne ki hali nyen misa nten bana ko ne ki hali nten am bayin to ita safu kibe taala al taala nyato no hata kila nyato alayhi sallam alla kila laftala mal fi ina hadai milu ketala saybol tinje mil ko fola mil hajji hadi bayil ke mil xam man torin samba wol mam min kala ko te taxana fako kibe mo hol kansun wal hatam mo ful mahna bla mo hol ba kibol nan lo ko sabola isi mari go taraje ni bula ta kesi kono isalu qal taala la batu ala wala hajjai al taala la batu o bada ya maro bulan kolato wonte hatam banya koto bon Hudayfa la saha ala bulan ko barako atoman kula muhajan wajen ke khaira sifa minti na Abu Sufyan so wajan binu ala jero la hal kila ala jero tu jali sallallahu alaihi wasallam ntolle miro to ni am ho to sikisa mo keme 99% be sa kaso nto bi mo yin Kenya ma nyaje forum sifa min la dinan to labi ya Hudayfa la lojan Abu Sufyan le lono alla kila alayhi salatu wasallam halaya amaru tuja ibe sa baka so 99% sa baka so sunna mo subhanallah sunna mo le mudinan tolti sunna mo ko to mil ko ya amaru iko me sordas na la commandant ni ako kalilu asilo al bouge ni le sordas lti sordas le gente sordas ni fatata nyawonya ni me ya amaru batinti ko discipline tibule bi baylale kana fuke tal mission le kelifan ya hanna na ke ta on al contrat ndikel jongi bilal na mi ta mission resultat ta mission ka fanye te ko rata se jago fata denke ale commandant ba men kalmu folo maja so das fatin akusan aku ha skol be nyalon hata gurdado ni fongo ke commandant nana ta ko ha fa kan ngenki ay mu folo folo be holon ne jongi bila mission la hay ta de min ko nyima jongi bila mission la et tout le monde la mission là et ce problème sur ton temps il met au tourdi à ce tour il te met à la tourne dino le sur là c'est donner le commandant ni ça tracer sur là c'est mienta ni akilo fon ngabo le commandant it ngene min keta ina franga kan akija asal commandant ngamin jet borobina ta eme so ato it te bello la ala nya halu ala kila nya le sarata no kita lefta al batula mawludu bidanga nya hayna tugu mo ko ni mo wala jamaaje ku min to ko sekele na akili se ban fufafu ibi sema torla fufafu lonna ko ta nastabatila al kila li sar dabor fola ni haji nalo kenala ni hala lo san tema ya mo hol manyin ka eske nim man tara mawludo to nse problem sta alaya ngamira hakili malu milbe mawludu kela iba foli yenne kinta problem sta la barati ise bara justo wolu idan ala joti d'accord nimingo kisa problem sto parce que kila mandi alayhi salatu wasalam ya manyininka kila mandi senna Abubakar Siddiq na do kholi radiyallahu ta'ala anhum ya manyininka ma hojabi biskol fanam maki wal shughlata wal tarmij hadu la wala jihadu ke mila salu kenu fa rasul ma ke me jumo sali e me idul adha ke subhanallah kuma la filrin alla kila na la jamaa itulolo dino fentije ishughlata mimma kibe shughularin kukutalla jihadu mubatulati don fara mubatulati mun ne ben to jihadu nti imam enu kala kila alayhi salatu wasallam na jamaa salta kafirul teme be kelola be bi jom makono na fo istay ke nyole be be salka imome ni ngatara ku le ku beto mun ne make al halaluma puisque ko Kenya samstral salo misal to ihilo ni milo ne hisigi ni misigi no hila ni mila ne haki kola ni make ne kola haki nyala non haki sto no me kono ni ngatara jolo himta bon ni wala ke l'imam ibn al-qayyim rahimahullah
ako ime dino la bara hakkilo la fiqa kuma fo lundo dino to hakkil man se jele ma minna nimu kuma majal rumbal ko le terme shugulul e terme jihadul lundin ta gobulu limi ta kulu garagasta makara karam hontala wa hani isigi mo hol nyako to ko kay ketela mekete al ko mi se be mo hol ni diamo to mo hol leftol monta nyanyina monta don nyanyina nimin ta maqama fasari khazaro man giyama ha nyinga maqama fasarle nimin ga shugo kulu flake kolonna ntol man la fi londi sifolla tuma jama fota ko shugo la kolonna na dino into tuma jama fota ko maqama fasarla lonna na dino into awaytulu isma' idhan qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fi din ni ala lafta khayra lam khol ko tasila lon dino lon lolla tawhid londo ila bato kenya londo na la hamu manyin ka abadan din da minna digro ta da ngala joti ne minna ta kitabu fugo ti yellu minna kara ngain karane ito hol considere ko londo amanyin ke hamun lon ida man so la koto ya hamun lo ida man so la koto ifa khanya la koto hamun lon ikisinya la koto hamun lon ikunna guanya ya hamun lon ya hamun le fa la koto man so min ida hamun lon la koto na man fel lugatu innamu ajhalul jahilinati jahilul le president negenti akuto hase ban fenyini nante manyin kalamin ma hana tu fin jahiliya to ha si gaburo kono abe nyin kalamin ma nyin la communauté tinya ato londole lam hoku anne malan tabulu ni ta nyin ka ta kitabul ka waraga ante fusi koji al nyasilente al londinte al maîtrisinte ata kitabul ka waraga hata jabiru kundu mayl maringa dole bo hadu mo holbulu alko mol kana fam ko jahilu puisque altala ko inma yakhsha Allah min ibadihi ulama kalunna la taslanganya ni man ka lon nati wala ta man silan akulu kutumo mayel maringa le bo hata du mo holbulla ay mo ka lon dinne ablen ti arab kan ba ninga ka sarfu holo ana holo asubolo ni mu lon do dolati I fangato barin tolbe lon do min ni mo hol sabu ma ko lonna wolun tenyinuti nde tinyaro me kenyala tinyabe mo wala hata alla lokun hakun abe meshtigi abe bati ba guloto abe be tinyaro sifa bela kela ifana hadi alghano londoni hadithu londo satuno mo buli hatula jarin tin giri iku fure na hakili nyimbe to mendro keri nyine lombali alka na ketaka ha lonne mbawto nyine mu dugoy masibon tun almamoti gente ita ham masibo sifanya minga gu alaye alse mo ho gani minna abata ide clare minna ko beduna jahannama la afaqata wabita dim musula abi bar musula inol besirel be jella albe ko kele normal e comme kunta balato si bayna luma e kallu ko talma ndante kata min bi ko temeno dalu kata to ibaru labiji bani israel ngolu sula kunna ngolu sosor kunna ngolu inin dol to ha bulala kabiri ila lonna kumatiye ila mu wani mal kumatiye sibitilu makunna ngolu alkana ko mo sibitoma iko no fayda alkana dimbo tukun tolkun altala ko kalkana ko mo altala na hafuye mame abi tonton ni fangala dalilo la ay fangala dalilo fangala sosor abi tonton no la sibitilu mako mo la altala ko ye ki kana halu be autoriser fo sibitilu modron al yahudu tulu hawgole ni al yahudu tulu taratile kasi al yahudu sondome be jari qaswatul qalb ni al yahudu sondome tarta minna hakasi na dajigo na malbantanya na dabaru na plan tarta minna hakasi al yahudu lu itolle tulu hawgole dunya da fi embeti ala dunga la diaru aha hawiyetu lakuna sabiti iman alla la bara ni malongai kalu yego mutalunga beto ko fosibito pilan dabarin tungo pilan tigo ala pilan na lunga benar hana bita fankun ani dabarin tungo iko ko basinte altala na tamunkila sibiti lunga moro yego sena shurra ibn abbas kisela fi sela jeka mumimba to hako halele
ni bo ni sibitulun talumina moro yego ni hila jalo bula yego nin kilin fula saba yego dan ta ko to yego muto normal ito dunna wolungo besigri yego muto lama e hamunke hata fonse jaha has fonse sin sibitulun ni yego na te besa du yi fonse kono e se je balema e si tonya dimasilungo lahadilun esenar haygo be muta ila nalga ko nyi mangede e ko kono kontu alhamta dimasinu altala ko sibitulum wol ko yen kalje go mutakan sibitulum lay sibitulum may go la munti hiba kabri hiba min ketta kawandilalti ani mo wani malti wol ko mbo talunga fatan dol ni dingal fatanta dol ni musul fatanta dol ni babal fatanta akuto fatanta mo wani mal mo kurmul ya hatta tolo itema mboto ni hila lolo ibar muso na meshinata ila wajibol mi hala boje non ta mesh baku ya haka wandi fasi mesh baku biskal balawlo ma atfaye bada atal balawo na tabati wakalola afayin konte me no ya hankatulu ni ko sake muro la likane hikan ta get sono ime ona pour kay ba fa sen ibe katala sulam katalamu na le meshinata idi muso na le meshinata iba imomo na le fungo illa ta number fantalon fungo no itel halolo itel mas'ulo tiga isalon kitel mas'ulo tiga altala nyakoto nyimmo wana ta bile kino dom la tranquille abile jemi na tranquille abe ile ko lu toucher le mo le loma tranquille ite bele jari fato kono iki alhidanya minni kunta make kuto golia wallahi je wahatul natati ya hamra ko wahatu do bele jal tala yam fata ala kuto mo wahato minto yo wahato jaminto atala sama konondo kala ha mutaro kimi babulu ibai talala le hafu kunti fe bonna loma alla barinya na kuntu taw sabore ita ma kuntu da tal ha kuntu ita na loma bari jeno kala wala hanya sfaya tuma do isanyaje altara na hinnati le sanyaje bani man ta hanyaje butu atihi balan kafata ni shentano ita ni ala shentan din ala me keno dingrakili donc unte me tayi le shentan ya ntafana tunna ala bulu abele joti ante de ko me hamu ho bay tayi le shentan ya shentan fa na muinti ni na dal wano say ma sha Allah nditta pile feneli ya shambur to be ha kono suma dia ma sha Allah mbar musunyima ndim musunyima bari wotano ini tento jahannama bagas madulla imam mi nambaro to taga ta ya hankato dum algamal usul bon nyinne mu wajiboti dimbatigo ani lutigo bema banni mo halondo so tabe tranquille fengel nyakoto abel jar net ikome c'est-à-dire fusimanke abel jar net nyimmo ko yebe mun kelena ete be mun kelena nyinne mu lonnati nyinne malu kumbola tal gamalu sini nyinne mal drapeau contre talati nyinne mal qudwatoti والله هل قدوة يستاهل اللو إبليس تلا درابو كتا نجي من فلان نالهامي نالمامي بيني بيسي إنيا إلاتو نين ابن عباس رضي الله تعالى عنه أقول تلا سعودو يلتا ملو كتا مغني ما يلتي نين سعودو يلتا مو كرم ولا ساتي على كتا لالو ولا تونكم مو كرمولو meshi tugo kurunya silole hiboy guloto mo fingale mo iti hitu geya to kurunya silole hitiba hi fangale kenya habo silo kan itamuso kurunya silole kurunya ni siati to isabu ko fasiko non te fasikatu koto mo min bati kolon ala dino to ite dun safu nyaadi tugon ko fi hite to ko khadijatul kubra ite dun sofu no nyaadi جميلة نيكو جميلة يكون نو كنت أنت جميلة أنت خديجة أرجنا خلا مسؤول سبحان الله هذه خديجة الكبرى التي لا لي الصلاة والسلام ميدنيا حافظة ولا كو أرجنا خلا مسؤول هذه ولمو التي لا ميدنيا كو حافظة ولا كو أرجنا خلا مسؤول surtout دينو à 90% بيبو يريبولو على كوتو 90% بيبو يريبولو nakli mesle kumoti yamre ke to dunya jenne yamre ko jelul betlema to kay dunya jenne yamre ko dunya ngidiya minto lungu sena ni asima so se koto ya si jangaru si nyani ise toro ise kundu mayel ma istahal gama
ni hake alle isabati ta alako ala si tudi asila bangi maya asila hayato be asila kilo be asijenya be ibe keba ala nyamina bi le kenya itala mo hollo nyal harata ta man toro do ke kan wo alafta khairaku tallela altala tabaraka wa taala jangaro do sam hostol sai asi tabulu asane bola bulu brasi tabulu nabi ibrahima akonin jangaruta ala senkendia ala giyo nyama donga jangaro inda ala ni ala man sa si jangaro no baramadin ala la akonin jangaruta kendia sira hamfo akon sekendia no ala senkendia kunyima sedin ala la nin jangaruta ala senkendia asaketen ni jangaruta ala si kendia aseno dun ni jangaro fanan tema ni keta kunyi ma kela ki keta moto geti banna hakilin e me tege dunya nyinto fani dunya ni kodila abata kenya buibulu abata darajo buibulu abata kendia buibulu abata madia buibulu abata fene be buibulu hanatsili ala kutala muskoto non take mo gonni e bar man toro felenti idingal si kodila ya mo le be si bayto ibang ala to wakati to ya kan hasonga to wakati mi ita na wakal tala hita ta jahi ke munti abi kele munti mba mele suso ke balo sala ko baragali onni suma ni findi sera mula mai findi na han on si ke fenti man kan hakiminti subhanallah mu hakan ne hasilan alanya la dum tobe nyim mo hoyni sohodo yeleta wara ala kutala ko men ni soholta be khulani honkum ina tala sa sohodo yeleta mogol kan sabo wati min nahitul tosi wato tambi tapon hari mene kan ma meji e konto filta ya kila ki ko hata hal samu metambika more ta tala sai hatre beyel mata suluti sulo ibn abbas itulolo comme mo wuli bi worula min yel mata suluti sula muso sula na min tramu nati asula nama min tramu dinta asula dimma min tramu baba ta asula baba ma min tramu tata ta asula tata ma be yela mata suluti la al halut subhanallah lonna dol ko kum ho wuli bi woro la kuta fanan yela mata halekan mo wuli bi woro la folo nyahoy nyulu hiban imam bule to ila barak jago to bari mila li fana imam bule kambari man so illa lila imam fiyan kalatu yan kato na tahifa na muta wala hake ibo be liro nyilu kela ya hake alele khalisan lahu fum gonyinu satu ni matu ni yan kato na ta mesi tama akuto inte fan barla tende mbe alala barulla ni min ba kela nyama ba kelo nyale ya afoti goyenye inta fara mo wale ne hinyor tato ya ta jahima no ibe katal fi sabatole kuma kan kole ibe ne katal fi sabato kuma kan mahayari ibe ne katal fi sabato ibe fen kela min kuma kan siba min akili ya katal fi sabato ni man ta bato resulta munti ite men mbarasto ba ni ma foyen ko ba kita man basala ante man basala na ya nambaro na rasita akum lonna dul ko kum wuli bi wuru la kuta wala ta mo wuli bi wuru la halagito ilu kanne ibe la bata mo wuli bi wuru la kuta min man basela atala ko bi organiserin ibn abbas radiyallahu ta'ala anhuma akisa sulan ninga jele anin sula musuba anin sula kemo anin sula keba asene sigi adinga mingi iboito hakim woni mati do be na isigla din dafe do be na isigla na dafe do be na isigla ado dafe do be na ibe kasla nilu ibe so be na ko ne kar sala mun te barabatel masuloti ibe kuno tilista bay be fakata da kilin alala ya an katul sa kum hoto nimmin ko kanta alala batili la loma ila lulore mesh la baku abata fatele mi ta to bren ko na hakilin le alsna hakilin ya ndiya so tal jamal usin na hakilin imar ko fona donni ni kana hakilin donga na hakilin ne mo inda alal mada ita dun senyin fasanya da alama donga na ya diya dima alalante ita sun dun sina alfasa no nya da alama baba ya diya dinya diya wuli ba ya diya kafno hadiya dun ndima habila hadiya Allah han bedima ette dun senyu la fasa alama nyadi
na hakili nyabe tinyaro la ko han diaka hana dino fanan kunnu mailma dino min fana misal ta sano fala nim min ku ja hoke ya ku nyama ke ha ku ja hoke abe sumanale bari dino min fana ku nyama ta ho fer mayelma to nyabe shental na no ta mu holla senan baro ble kun farrasal dunke anyama o bata doya tauhidul tangala wa haddu doyati kontito subhanallah o mo tije fo kilin nin dina kuto min bota min yisi worowla min yisi tam min yisi muhan be si karakatala na hakili barin konto filin tugol be minto ina doho nyeni tolu fete toli ihi sole ije min dileje ini ala tema ibar mastum mil hakanyin to haji male iti jibaraka ala le fi bari togole iti be kula kuta yala ala minna kuta ya hola fa hola iti banga minna kuta ya dina kuto ita yi karo katola halala faranta kelat na kilin mu ho al halasifa yi shi tilal yamala